Satispara bazaro Tipra Mothani wngwi TPF no attack khaimani joto nukbai khna. O jagago borok Tiprasani bwsa khe borok phailiya. Borok bidesi khe se phaisigo. Borok Tiprasa wngwi Tiprasani kok sarakya borok. Borok se ha dophano mwthangnai hwnwi tabok jaga jaga kok pirwi tongmani. Borok chwngno tani borok kaso bono se kisa chekai ri nai baidi. Borokni dalar samung khaimano sijagani kirigwi, nukjagani kirigwi chwng TPF ni meeting wngthanigo borok ma choprogo. Twmani bagwi borok no chopro choprogwi tong, bwrwi chwrairokno bugwi togwi rape khainai hwnwi. Chwng buino kirigwi tong kesep sak kesep wng tongmano si chwng rokha khaigani hi chwng boni bagwi si chwng Tripura haste no chini kungthai bara dophano phiyoknai hwnwi chwng sakno yapharwi samungno samung hoya khaigwi chwng aswk choba khai tongmani. Borok Tipra Motha song. Tabok Tipra Motha, Tipra Motha raja raja hi bor tongnai rok. Tipra Motha bophro songsajak, bono kaisa se borok siya. TPF ni borok no swngdi, supporter member no pa swngdi, borok samano. Twmani bagwi bophro Tipra Motha songsai roigwi bono borok saki romago. Tipra Motha ni borok rok masa mangde borok saigwi sigwi borok borok ang khai romano. Bophro Tipra Motha songsa hi borok swngkhe jobab de romano, romaya. Ren rojak wngwi tongo. Bono sutok gani si sutok raya. Take jani ja personal jaga no si ren rogwi meeting ongkho si ta prochar khai tongo. Nai nai baidi chini takhuk tai bukhuk song. Chini bwsa bwtwi no chwng jaga ren roni hwnkhe bwswk nukhungo kok banglai. Jaga ren rogwi bwsano lekha phwrwngmani no bwsano chakri rok hankhe bo jaga sutokmani kwlai ble. Bwsa khe jaga rogwi si meeting ongkho sidi 12 tarikh ni bagwi hi borok saklai prochar khaigwi tongo. Borokni kokthai no uansuk nai di, kaisa mang borok dophano mwthang manai de tong. Borok chini borok dophano mwthangnani kok borokni thani thaisa mang de tong khna. Borok microphone rogwi borok Tipra Mothani kok sankhe borokno bahai khe phiyoknai, bahai khe chini dopha yoknai, bahai khe mwthangjaknai, bono khe sarak laiya, TPF no sini si borok kok sasigo. TPF no bumung khuya hinkhe borok microphone o boni kokthai si kwrwi. Chini PK madam no haya hoya hinkhe borokni sal se haya. Twmani bagwi borok Tipra Motha song heke haya ma khaikha. Kwbangma jaga jaga go rajniti nugwi phaigo. Kwchak kuphur kwkhrang nugwi phaigo. Ke masa Tiprasa bai Tiprasa khe attack khaimani de nuk khna. Dopha bai dopha kok bang rokha, bu rokha, tok rokha. Tipra Motha pass wngkha bo Lolit Bazaro bwrwi sak kuphur no sani borok phiyok ya, lathi rogwi tokgo. Borokni kaisa phano chini Tiprasa dophano mwthangani liya, borok chwngno butharani si, o songsa sigo. Tiprasa Motha hinkhe bortomano Motha ho borok buchi buchi ya khna. Je jagago TPF ni meeting khaio, borok bahai khe bo chopro mano, bono sini si borokni thani bokhorok. Chini borok dopha aroni takhuk tei bukhuk sorono ang koi jago. Nogo tong tong tei phano khwna bai jadi TPF ni samung bahai bo bono nirok chekai di nai di. Chini borok dopha bahai khe mwthangjaknai, bahai khe phiyokjak sinai. Chini bwrwi chwla kwbangmano nosto khaijagwi tongmano sisa bai sidi. Chini bwrwi rok nokni ongkhor ragya, sal brum brum hor bai sal bai ongkhor ragya wngwi tongo. Borok uansugwi nai bai di. Twmani hwnkhe chwng salaio raja hwnwi. Raja hwnkhe borok swba bono sosai mwtwi thangjano sosai tobo. Bono kisa chekai nai di. Age sini sini.